Ni yw'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Rydyn ni wedi bod yn gweithio gyda phrifysgolion ers 2011 a gyda cholegau addysg bellach a darparwyr phrentisiaethau ers 2018. Dyma gyflwyno'n cynllun uchelgeisiol i drawsnewid sefyllfa'r Gymraeg a dwyieithrwydd o fewn colegau addysg bellach a darparwyr phrentisiaethau. Mae'r cynllun, sef Tuag at Cymraeg 2050, yn targedu pob dysgwr, prentis ac aelod o staff, a datblygu sgiliau iaith pawb drwy ein pyramid iaith. Ymwybyddiaeth. Dylai fod gan bob dysgwr ymwybyddiaeth o'r iaith Gymraeg a'i phwysigrwydd yn ei maes. Dealltwriaeth. Byddai'n fuddiol i bob dysgwr feddu dealltwriaeth o'r Gymraeg i allu darparu gwasanaeth dwyieithog gan ddefnyddio ymadroddion syml. Hyder. Dylid cefnogi dysgwyr i ddefnyddio'u Cymraeg i gyfathrebu'n hyderus yn broffesiynol. Rhugylder. Bydd dysgwyr rhugl yn gallu gweithredu'n hyderus ddwyieithog yn ei meysydd, gan dderbyn elfen sylweddol o'i haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Rhennir y cynllun mewn i 6 thema, sef dysgwyr, staff, darpariaeth, adnoddau, cymwysterau a chyflogwyr. I alluogi'n dysgwyr i ddatblygu sgiliau iaith Gymraeg, mae angen staff sy'n gallu addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg, yn ogystal â darpariaeth, adnoddau a chymwysterau cyfrwng Cymraeg a dwyieithog. I gefnogi dysgwyr i ddefnyddio'u Cymraeg yn y gweithle, mae angen i gyflogwyr ddeall yr angen i ofyn am ystod eang o sgiliau dwyieithog wrth hysbysebu am swyddi. Mae pob un ohonom wedi ymrwymo i gyflawni'r cynllun a fydd yn ein symud yn nes at gyrraedd uchelgais Llywodraeth Cymru o weld miliwn o bobl yn dewis siarad a defnyddio'r Gymraeg erbyn 2050.